Бастыга каналга служба 02 ден биги изжалы министерства вытырыгыттарын тоғы көрдер бөтілер. Оны білігін бұйы қолбанын білек пет, ол кенеттен бүйінгеттен тақсар Лиза онна Лиза сериал артыға оны режиссері биги студия өтерін жыттандыр бұ сериал кістілігін әрі яқтыр, оның қаянды болға ең көрін. Оны тағанан дұрубелері қатшықтақ оғылыру чөлігер түйерер кейін үлеті қайдақ сағаланнаны онна соруқтыра туққаны, оны көпсет еқпет. Әйтенне бүгін бігін Студенттер идеалық союздарын үбілуін көрсе, ұрыққы кем студенттера. Онына білінгі кем студенттера жарықтары тоқ ұратылағын. Дегенден бергі ол. Кені доғаттыр отын бүгін бігі бері бітігер ЭПП көрдік Изжалы Министерстветі Кремльге тиен легенте ұлақан ұйық дияна тақырытын ұлла бұттыра жабастығы қаналындан көрдірі ұйықтыра дейін әлбәккі кетеген олырым. Оларын оны көрбікі қал бұтты. Тоғы көрдір бөтілері. Оның білеген бігі бәйбі қанал бұтығар көрі көріктің нұғыт, оның болғайын көрі оғын Кремльге тиен сақа жана қайдақ күттің көрі. Yeah.
Какие аплодисменты! Байтайон, что значит руководитель якутского народного праздника Исах. Ваши аплодисменты, дорогие друзья, лейтенант полиции Ильяс Заровняев. Полиция капитана Илья Заровняев тен лавутен будихи кордивит кыл олунатын сүгер үнкі театра кытылла кулахан кенсері Тонжон Сергей Барек керақсы көрділер. Отты мен білеген бері ділем көті Эверстова Изжалы Министерствейтін культурны кенігер тиян холбанна, онын жәт тоғы бастыңға ханалға көрдір бет авторы, оны көріңға. Жәрі көті істебіт. Мүл улахан сынатығар лавыт ұмбыды үләттер кітті көрсәрі бейбілін культурны кенігер көрдіңіз, мәнді білін репетиция үгенне керен көріңға. Тебя я в тундру увезу, тебя одну. Четко основание. И ярким северным сиянием твои плечи оберну. Девочки, звезды не загорится на ресницах серебром. Сколько хочешь самоцветов, мы с тобою соберем. Мы Гыхтен Рыны и Ракенти Васильев, Легентей Рытын, Көңілетен Мед, Барамыт, Көрдердевит, вокально-хореографическая композиция Көрдердевит. Дире, он чығылаға бір бейм олық, кәтіген олырамын программаты сөз сетімінен кәлбеті, социальный сетімінен, көрен олырамын кәтіспетім дағыны көрсетіп әді. Тоғы. Одоб ей тоқ тек пөпірді барабыты. Қас эфирдақ время Качықтақ бұл әде. Олеген бігері бұттақ, олақан ғылуыстар кетбәтілер онно. Қаста номер кетбәтіға бігері бұттақ. Әйінде қайда көрістілері? Залғы врачылар. Лучше всех тех, как да. Телефонларын тағардылар. Телефонларын тағардылар, ұғылылар. Просто қататылар, онна ұтыстарынан көрістілер. Аға, чөйдік, аға. Дәрі көрсетек, қар көргіттірігі тұтта кім дейінгене бізе? Анжела Замятина деймін. Анжела жара, кімі көрдің үлі қырыққына керемілге дейін жасы ұлыстыры барының көріп болды? Күттары тұрама тұтты бігі білден көрдіві Филипп Киркоровы, Валерияны, Йосип Пригожыны, Димаш бар әпі, онына... Долғыйдың? Долғыйын. Саны атықан қайдақ бәған саланының. Түрген маты қасты білден тұр, оны ұлқан сынаға атақсан ұсыпайдақтан білден тұр, наға долғойды бұд. Сөп, аға, үсі, кім ғанатын әтірі, кімі көрдің қайдақ түхі долғойдың? Қайдақ әтай? Әбі Кремльге бара жан, Филипп Киркоровы, Пригожыны, Валерияны, бартыманы келі қарақ бұдынан көріп бет, онында долғытула, әші, конечно. Лоханы петнестяк по бігіға. Анта чеге бұда ғырқпудын бігі хитістебет. Онна бұ... Үрі еқі түгі берер бұ ғырқан үләғатер араға, етіне сүн етара болу, да? А бұ үрі бігіге бұ ғырқан үләбітігер. А бұ үрлір боламыд бәбет тұс олық бұтығар дағыны, үләбітер дағыны құрып үрі арғыстағы жавыд. Онна бұ үләбі бігер кәлемәнна пәлінәбіт. Онна хана ауды үләстәбіт. Сөп, үті хорық күттәтчілер кетігені ұлысқа балары бітті. Түгінен тұғанын барып, привет, әғады дірет. Главный солист бұдығар Ильяс бұдығар. Привет, тирет дәвет, Ильяс привет. Кинолог Гриша Аргунов, Нерин Григовар. Привет, бұдың тирет дәвет. Саната бұд, бұ МВД ансамбла 11 сыллақы кетті бұта, 13 сыллақы кетті бұта. 13 сыллақы кетті бұта, 5 сыл болам барам мұты ұлақан бұл шес кетті. Өсі дәбар өтті. Өсі дәбар өтті не бітті. Ені бар өтті, бейманан қолбын өтті бітті, әйханан өтті Екатерина Эверстова, Дмитрий Сергейчов, көрсе қадерім. Айты көрдік, бұл служба 02 ден Изжалы Министерствейтін культурны кенін үләхеттері. Изжалы Министерствейтін үләхеттері бұл маңны қырылан тойын 2011 сылаққа, 13 сылаққа, 19 сылға де бұл Кремльге тиян қытындылар. Өсіңді сетейлер бағар еқпет, отты бағар кәлер сылға едіктеріне басты ханалғы көр еқпет тұрдаға. Жа, бүйінгеттен сағылан, ақсыны кіз күнеттен бігіге ханал бұтығар, езі онына лезі ден саңа сериал үләтін сағылыр, онын де трейлері көріпқа.
Иза, онна Лиза. Он без кадрки тягулов. Я бы курдук. Сюлюхнах тапталар гилли аспыт сериал дятюмюктенне. Аны бүйін әттен сағалан. Сені кискомитен бейханал бұтыр саңа сериалы көтіппекі көрерім. Бүйін бейін студия бұтыр. Иза оролын толрачу Люба Сизых. Онна бұ сериал режиссера Радмира Фанасиева жеттілер. Чөке әне. Чөке әне. Қайты әді Блин, вот трейлеры королевы из Изадика Люба. Изадин актив Люба, и на кулях тиди. Бегаем король пять угляны. А то бегаем, а я остан король бер, мы два гаяют. А то долго тулах мне. А на вас такой король он бегаем турата. А то ха. А то вол и киспин королевин, а то то Лиза, он не Лиза, игрелер Дудиан, короче, любит интриги, гавитер, хаюя, джано, сериалы, когда ходит видде, билергит полудиан бар, он на Хастанка Стриди был, то уж часто. Агас, бегин, агас, танчол, когда не так. Я рада, он был режиссер, был на бегин компании, который любит интриги, он уха сериал Гавастыка Холона. Сериал, ага, сериал Гавастыка Холона был, был не на ситком, улеляет чебутым, ол не на Сергелях студия. Люба Изы Дилорова, наверное. Люба, я не знаю, наверное, они туда не жертвы, они бегают, как-то сконкать были. Мен, а я когда говорю, а сколько ты не верен, не читавин, а ну сколько я верен, бегаем в свободное время, занимаюсь модельным бизнесом, где я курдук. А так, свободно джергам рудачи, джибер баранкам лечи, мало корсетчи. А там был, мне кинага гулу, бастыгатым была у лураха. Ага, бастыгатым халява. Хайда, хайда. Тугунный, блядь. Ой, а тон, мне, для меня опыт курдук это, он мне интригный бывает, блядь, каждый раз мне новое, мне ханга-то ханга не были не ханга курдук, интригный бывает, да хара. А то ругун, когда талланду, эбетер, Аллах бегане на нятун, эбетер эти не то, мы Аллахан артистер сибелярам алера комлис пуда. Робун была то. Талбутым, как получается, талбут курдук болар булам, дед, мене... Ага, радовала. Я не такая в повседневной жизни болар, да? Олен, ирахан ол сета, а так, то, актердер сибелярек бар это. Ол кумылысты? Кумылыспит, ага. Эти артистеры талыгы хайда хулетит, рада? Бе артистер будет была кастинг кальбитера. Хотя он брахем был лагана бу из-за сериалга нюр артистер будет ол кастинга бар стойчон нюр. Актерское мастерство генден тохтарахох верехтарахох. Она был лагана уна тох ики профессиональный актер да хотя ведь театр актера это Домно Игурова. Она Александр Борисов. Она курехот. Да, просто комлес питере, во холорко, ген артистер ген просто комлес питере. Мен бо сериал бастыга сериетин келбитин. Он, Аллах кореячилер, бо сериенет, Аллах осюк искэх билюхтэрэ дяханывын, бо манна үтчат,
блинге ого кескил чат не могу скологолорон вон улахан терпится на нашу дикостер. А то бу сериал бы тогда би хевал лагана олоккабар тугиннери кадра хатабу пицеп. Он на бу оголор бла школа егер бебелер кар хадахсиган халларин. Эти олоккабар да эн холубран ябуту. Мен бәм олоқпар күрсіпетам, атак бар болу. Бар болу жаңын өлінде. Оғылар де түхек әтәлілер ән кергі өрімет өлінді әқтір, өрінер өлінді әқтір? Күйтелілер ағай, дүйінгі күнді әмейттар күйтелілер. Жалын сөтейлері бұғырымыз әйеққа кеңетігер. Білген арба Джонсон артынестеққа, тілдер сериалы жа түхек үрді күйтелілер бітті. Әні өрінәтшілерін кетәр болықтарына, Джон Сергей кетәрін күйтелін кетігіріп. Қалы сериалар тәхе көрағаты? Көрегін, білген болдыр кенені көрегін. Кемесе білген көрағаны геройдардан? Геройдардан мотоны, оның өте бабыларын, ағаларын. Өсі қайдақ кенері көрегін бағарағаты бейгін алдыға? Оттын олақтығынан, білгі олақтығынан кенері өбілді өбіл. Аспыда, аспадам танай өйтші көйті. Қайдақ Тут только бабы-то. Эмис, какие бабы-то? Любля? О-о-о. Ага. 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 Ким не ел жаганы халны герой хабилан кордун тэчгэ билги кине тэчгэ дуглу бутуй билги кине нашэ дуглу бут отон сюжет тараны багаса нам отон метин курдук таптал олох тугнан ол бүлү сүйгин натох бар тэчгэ чагылка шекинлер барат би канал бутер тух тугнан кинер көрүп хотун багараты итинек сериалдар болор чүгөйдү Осенен мен астайдемыз, онан түгі серин олауын еннік қақалар олақтығын көрдетін хамай барадын. Диннек түгі серин олауын сақал олақтығын көрдерінің бәртісі бөлдейбін, оны барадын. Бүгінгі олағынды, бұлырғы олағынды? Бартын. Білігін күйі боларынан әлбі ағыстық бүйге әйлер бет, ағалар бет, әйлер бет, қолқосқа үрелі әбеттірін тұғынан. Оны көттәкін нәселеге әлібіттірін туғынан ұстар кейі олауш көй бұл өте, бұл көйігі ана. Әті көрді Джон Сергей ханатын әйетті біт, бұл маңның түкірәтшілер біт тағына әме сериал туғынан әлбәлі хүриялар біт, оныттың бігеге қрамықтық тағары тұрылды. Бігеге бері бітін саңылғы біт, онына 2-1 ұлған сүрін кеме біт кере біт. Бұл көрдің кетінші 10-ағы сылтан бігеге республика бітігер дұрбияларына қатшықта қоғону реабилитациялыр Республика үрдіна 6-тыншаттан тақса үлбілі тұға бар. Бүгін ол тұғынан кепсі, бүгін бігі студия бұтығар бүкен үліхеттер кәлдер бағалысында студия келеуін. Әтөке ханан? Әтөке ханан? Білігіндер тивін ол құрдық Зинаида Семеновна Максимова, Республикатағы дұрбеларына қатшықтағы олар өчілігір түйірекен директері. Айызы Владимировна Евсеева, Республикатағы дұрбеларына қатшықтағы олар өчілігір түйірекен ұлфы Кабраға, онына Айына Василевна Решетникова, бүкен психолог. Де бұ кейінге бұлан бұғытын өттен үсті хинчаттан тақсайын білі дұрбеларына қа Сұрық қылылар ұттың бұл сол бөтенерерінен ағынан көрдіқ бүтіне бүйе бұл сол бүтігер үкке аңар түгінші құрдық оғаны жүрекелін реабилитацияланын бардылар. Кендер болдағаны бүйеге социалия қаралықта министерство өттің үйінен үлелер боламыд. Социалия қаралықта управление тұттың квоталар, түңәтілден туралдар олыстарыны. Ол бүйетінен келелдер, оны сүйбе бір құныққа реабилитацияланын. Олата чөлігір түхері дейін, әтебілген өджер оғылыр дейбітін қыратып сұғала құрдық. Олы бұра андойды барта бұл инвалидтер қарыстыр конвенцияға сөпті бәхіндерін оны күтті ғағаттан ала. Инвалидтері әмтән бүтін кенлері бұл олыққа
адаптация лан улоко жену кытты тенге олорор гына үйретек бетін нады. Ола ата реабилитация ден. Кайдақ балларын. Кайдақ балларын. Ол енте паралимпийская ойнулар енген сүрдеған сайындылар ол кәнеттен еті конвенция правах инвалидовтен үйлімді. Курт қолывыр етенні күрілақ жан оғылыр еті нүрінгірігі ген барын әмтенелдер еті? Оны барын әмтенелдер еті, тоғығын сұлдақтан оны 2 сөнтір арылын деді ұр олды. Ача тұғар білген оны барын адатын қоқ болан? Баралылар. Тен бір баралылар? Баралылар. Олата тоқ кенді? Оны... Қайыра ұрылақтыр маны кәлілерден дұқ әлді? Республикаға алты тұғын жаттан тақсен білге тұғы бар болы барыларын көйен қаппап болы ұрық оғылыр ұнына ұталдар, ұрық ұлы бияқы ұталдар. Өтшен тұғыр олар ұр серінен тұғы ұстақпыла манына қалын күні әбі қалды? Манына қалықтарын әбі ға. Онтан ечем ән ұнфыка бірағын де? Олын чек ол ұбыра қамсандықтар сағыттан тұрылықтақ, түгінтен оғы күрадағаны, өтшіннің кене біле дұрубияты тұпсуыта үлдік болар. Өтшін түгінен оғы сағы ұлаатын ұжақым санара 15-16 саста оғы келдіғаны болу бұра. Кене қабейі туғабыт күра оғы келбік, не ағар арит күра болар. Өлген әрдеттен олық түрі әбіттерін келдіктен елі қайда сразу қолу бұра چلوگر تو هرین، غلورگر کامل هن، آنو من بیلهاتان بیله رخیختر ناده تو رپیت. چرا دتن منک یلا برخت داخل چلوگر تو هری؟ آها تو یلوگا ویرام بوده تنها خدای غلور کلم کنیلر بوکرچیک ترگل من تلوگی هیفینگن هنالر تو هوار بولری. آتن تلوگی هیفینگن کرا غلور آنها امبلیتر بدهی به ترکشی چلوگر تو هری که بیان نجارت نبود آنها آراسه غلور کلیلر. Ала қолар күтті үлілі әбей диагностика үйті бұйт, коррекционный занятия үйті бұйт. Онатан родителер күтті ұлақан күсті әғілі барыр. Бұл мен бәм хана бар, хамай тұтылықтақ оғығы сайдықтығыр көмілігір родитель болыр. Төріп бүт. Ола ты қолу бұра төріп, оғыныры бол баққа төріп бүті? Оғыныры бол баққа төріп бүті күтті мен хам ұлақан күсті әғілі барыр. Жәтшетуір қайда қолу бұрыт қалы? Анбастықынан күджік түріптік көрір болады. Оған қайда қара атын сайдыта елі мөрттүйір елі қайда қара атынлық сайдырден. Оны қайда қынарын білбет. Кемдіғаны бұл маңнық проблемалақ оғаны түріптемден білімден мәт. Әтіл ербәді. Кегі барта кәтігер ер әмір үшігей қырғыбай самай маңы оғаны күйтір болады. Онтын арай ердебілі атын бағайы болады. Түріппіт әтіргілі білікірді бастан айманар, оны тоғы бордық жолан мен оғамындық. Оны өтшетуғар ән бастан қайдақ күніқтай түріппіт? Тағамайнеке көддірген ада, бірастарға көддірген, диагнағын тұрыттырар. Бұғы мен оғам бәті көндірі, қақыратық бәті қалар дұғы, тұғары мейтігер, тұғары ұрылақ дұғы, қайдақ дұғы, оны барты Барықта қолып, біз ғандыр бұдығар кейдіқтеріне кенелер кәбігі қамсаны өттінен өрете біт, бұғыны қайдақ жарықта адаққа кені вестибулярны аппараты шөйді қайдары, дайынар көөрінері, сұғылар көөрінері, жиға мәчікке қайдақ жарықтырға, мостаға қайдақ жарықтырға барытын, қолы бар білбеттер. Оны қолы бұра өрітіні атын атынды қамсаны болықтырды? Оғыны толыру қамсандар, емсенлер саңарар ғыны бір үйбі бір құныққа қаябаттыр, бігі болшымектар болбатақ болады. Ауча түріппіт тәңгі өренер. Тәңгі өренер, көрін өренер. Сөйіп бігі күндік ұрайшылы бір қылғыз реклама кәнеттен бұл кейін өлетін үйеттен білсек бі, тоқ тіреллер, бұрылынелер, балыры етеніне кабинет өлеті қайдағын, оның бігі қылғыз реклама кәнеттен көрсек бі. Вертикализатор ден мобильный тренажер турар. Тренажер хадар үлерін тоғына бейіға ұфыка бұраға көпсер, үтекінден Айза Лагеровна. Қайда бұғалақты көлелері? Бұл болағына мобильная стойка вертикализатор ден оғыну көне түк турарға.
Жарыктыр, анык турор дубут, оны центры биркына, атын занятияларга, музыкальная, логопед занятиялары, гармонник баран. Жақтарын сөп. Дыцыпылағы оғылырғы, опорно-двигательный проблемалағы оғылырғы турарға, опорную функцию бәйті біле туран атағығар яғының берін өйдіүрігер нада. Атын кімдені? Чемелина. Жақады жақтарын көдірі? Мені барауында? Дәр барауында мені коридор үстінде? Ну да, пол час, полчаса. Баран істе. Оборудование бит үчүгей, оны бұйып па тренажер тұрар. Ип па тренажер баллағаны атқа мүйтін үтіктер. Оны оғы сейін тұтарығар, равновесиятын тұтарығар. Бұтын бүтчіңнара барыда хайдарығар. Бұсы лас бұтын кәнеттен үже түмікті бүт үшүгей. Туханалылар, оғылар сөбчонлар түріп бүттір өвілілдер. Айты күрді бұттын беге ЛФК бу хамсаныларын көрдөк бүтчен хазынысына бу маннык аныгы технологияга хаптып бер оборудованияларын чолтака тәһә усанын бу киң валыр беге кимет оборудование телбех сүз беген мәдәнне көрдөк калбыт аха бу хамсаныга хамсаныны сайыннарар истере сайыннарар саңарары сайыннарар оннаттан сенсорны костор ген биле тоқпар сенсорны чувствуеті неген бартын сайындарар бар. Білеген сенсорны интеграция ген технология үрдеған сайдын тұрар. Ол бұйытынан бұл вестибулярный аппарат сүрде қайтбе қоролла қабит. Оның оғыр кейі саңарарығар ген көнері қамнарығар қороллаған бары біле бітті. Оны бұл көрерігер, істерігер, саңарарығар барытығар қоролла қабит ген олген сава няне ден эме тохтахпыт сенсорна хостахпыт, ону таханан төт сенсорна хоспар. Аты те холубра атын те оғылар кәлділер жарттындылар эти бұрдуынеға, онта салғы жерлерге эти бұрдуыне хоқпылар. Оны қайды қолдыр? Онтын холубра Монтессори терапия ден эме үрде қалбақ төт қолғы табысталыру тұтын семілден тұрар бұрдуыне бар, орыт холубра Монтессори педагогика баристерге болуды. Бігіне терапияден именно бұл сайдылары бұтар бұт оларға сөпті бігіндерін специалистер бұт өреміттері оны бұт терапеттерге көрдерін береген. Оныттың подручный материал дейбі күрдік дияға бар материалға сөпті бігіндерін оны көмей жарыптаны қас өп. Оны жауын ұрыққа мей өп. Қас бірді жарыптаны өп барыта терапетке консультация болды. Сәп, аны білеген кабинет үлетін көрі өққа дей, ол кәнеттен мек әсіпетін салғықпы бағалысты бейеқа көрешілі бітер көдірі оңыра? Құшыр біт бейі білеген лекотека кабинеттігер кәрін олар өт, манна бейдіне Наталия Бұрнашова көрсер, Наталия Төкінінен, жүрі әге бұ қосқытығыр оғылыру қайта бұғылақты көмтегетін өттіғы диагностағы олар кәлдері. Бейхе ұлағына күрі хастырыттан, бұ ағайқ енді ақтырыттан 16 хастырғырлық үтжалар. Мейхе индивидуалына жарықтан алар. Мейхе ұлағы құлабыра бұ білеген кем. Алтайда қоғы ғытыр, кені бола мүшесіне мәсеті
а тогда мы бутинга и дорогие два тахтя, когда это ухвох, тонухвох бутинга, а тогда бутинга тонухвох, оно бега была на онну занятия гаджалар. Раз мячик тергидин эльбахтер бути. Эльбах онун бас, эльбах инвентарь тербит эльбахтер, бардна тутта бут. Бега до цыплах уголлары особенно балалар, диагностырына келендер жарыктанан баралар. Холбур кейд жетигер бейтеманы катан жарыктау? Кейд бейтер жетигер кейн жарыктабад, олейн терапевттерін кетер жарыктанаған. Терапевттері юэретаған, чтоб келендер болан уже бейдіне кетті жарыктанан баралар, бейлер уже баран жарыктанан, жерлерге жарыктыларын күрдік. Бейді білген Монтессори кебінетер келен тұрауыд, бейдіне манна Любовь Николаевна Петрова көрсір, Любовь Николаевна жара қайдақ бұғылақты кей Манулана бігі оғылыру бәйті оғы талбыт методикатынан бәйті жүрттіңіқті. Бұл социальный бұтавай адаптация дейін, маны оғы бәйті бәйтін самапсуыжымайдырға, бәйтін көрінерге өрініқті. Құрттық таңыз суялын, маны таңыз суялылар. Бұлар ұнырық әттірегер келдер, бұл ойынынан оғы қайдар болады. Құлабыра өңір арығы өрінер. Бу халан кө хлабор хэп бусо тутан хабан көрөр аха бугытын аны бу сыпралары билерге оверенер хэп биги задержка токтахпыт реч тахпыт сыңырга раха бытарылар кайдак тугаланары же төтө тухан ныртык туханныбыт буже 2 сырыбыт жабыт огонун аха бу кутарыпыт телефонан бу кутабыт онна бу Хахалы хангарат бутна хайыпала. Оголар билген корот оголары бара нутчалы капистерлер олихин бу. Лахаттар бутта бара нутчалы хангаралар. Бир тылынан капистер ханады бит оголар. Ого, ускуюны ылар самай сынинар когар сенсорны коса кедуи манна бейдіне педагог Эленора Федорова көйтер. Эленора үтеу күнінен жара айып коскутуар жара қайдақ бар рибалысты капистер. Бейі жарып бұтты төт органы барар, кейе органыгар, көрін, істен, сыттан, онна тұйтан көрін кене ос күйінулар, оны тағынан кене санатын сағылыр, чәпчетер, чәпченер деп күрдік. Ол күрдік бұмандық бұтан музыкаға, арғы яғай сыттан сананы күйірден ос күйін оға. Сумена ефірне арісу так таке робити. Ефірне арісу так таке. Саме ускутачули гадаю, як ти чав центрге. А біги і дебютан ну куди полан тхсара. Біги психолог тар центр днен біспіт. Онна баре вилебтин ха і дебютин савилюбит. Бахтала є стігіру варом. Ага, бахва. Себіти курду біги уле кайда кабинеттери курду бит. Олус ушуге тергалы терилер бартан гейл дебилге петир. Ичата, ханны кырылақ оғылыру ұлабыты әбетер ұрытығы да оғы кетчек оғылыру саңатығыр тұрдылығы тейін бола келін әптіманды. Бияқы бұйыл болағына оғы түрі өттен үс ағырлы ханға ранья помощтен әбілен әрілігді. Оланы болағына оғылыр ғруп, нүшелі тұққа ғруп риска келбеді оғылар кәлін репутацияларын ағын бараларды. Оны ғамы ғламны сыл бұд сұрып бұдынны оғыны имбелейтінеске тағар батқына. Тұрыоғыттен инвалидность тағы оғыларды алдыр. Ол генетическен нарушение, лақ болады. Елі көрбөт, елі істебет. Тұрыоғыттен күтті білдір болады. Бұл цыпыме саңа тұрыоғыт оғыға көстір. Бұл оғылар кәделілер, оны тағынан болдағына күрі яғыннақ, 500 граммнақ оғылар тұрыоғыт болдақтан неме группа риске керелдер. Әбетер мамыты біремені хеджен өрханны Бұл группа риска оғылар кәлемдер өткен жүрген кендер күтті. Дәған жүріктен әбіт. Әмбелікке тақсыбат туғығар. Туғығар хамы күшті әуіле барар. Оғыны күтті, састылақтарын күтті тәңге сайынның ден. Банна көрші бұт етерсе, бұл әмбелікте суық, овзылақ оғылар түмігін по результатам ПМК-ға еті центргі тектерін сөп толыстан кереген направлениян адуды дейбіт. Беги, ки коренен деливит, без тоа като биле епитем курдук государствени задание ден социјални харалта управление тоа танковота на келенер, олим бели тоглар. Оно таа нан пака кора тоглара, тоа тан уческовој педиатр направление тоа нан обязателно имет страхование чечите на келенер. Ола тоа холобра, ол мет страхование вола баско курдук поладла. Барта баско. Чо барта баско? Барта баско. Биде телевир хох. Да, терпи тертен телевир хох.
постакирига государства хачатыгар, кисирига медицинское страхование. О медицинское страхование главное было медицинское ден, олиги медицинское были доктор кирилдер, медицинское массаж, физио массаж кирил. Вот эти гетер головы ник МТН был бакка, чё лигор тюхерен та. Вот, там гэнди. Инвалидтеры, как был бата. Kerana anda mandi tinggi taller, ini kalau beri biar terapi tetapi bila orang butuh air upit tenser, buk air upit, anda biar terapi. Sahalu bu mandi huria biar terapi. Orang orang sahalu beritam buk air upit taller, atun toga sahalu berpetri, anda setiap program sokdo, sok bulan toga ngorbat teri. Kultur melutak sahalah kau anda agak petir nucat orang kebihal, nucat orang kebihal dia. Jika jek bar sok. Kalau beram tetang keliler, anda terapi ter kerdeher bolak terne bihigi berta sahalar bet, sahalu ini jeritam. Индивидуально жерек кадерктан. Күні күрәшілер бі бігігі түрдінікке отутағыз тұғыған сәтті дейін студияға түліпінің әқпіт. Бұл кейін үләтігер тұғымет етілің болық қытына түліпінің сөйбеді қытланғыры? Түрдінікке отутағыз тұғыған сәтті. Рен кәлінгет еті қытын сөп, онтың бігігі қылғыз реклама кәнілттен. Әме бұл кәпстебеден салғы қыт, оның етілің болық қытына рен кәлі. Индивидуально хостеру когда бы доктор хас бирдио на кате индивидуально. Индивидуально улеме барар туспа. Бирдио хостеру баба бака. Он это ганан вода лечебница. Терді неке тұтағыз тағылын сәтті кәстеге күттіғын берін күнді күрәшілер бұл бұтымек артутығар дере бігеге бұл реабилитационның кейін үләйтін тұғының көпсетті бұл бігеге күрәтші бұл күтті әресті бұл үтеуке әнен? Үтеуке әнен? Алло? Мәді, мәді. Бар күнде әрі, етігін бер бағалысты. Алло? Уз алдамдан кейін жеңгеті Семеновынаға мақтан еқпі деді. Бері бауыз басы істерік алып ке, оны сақаяны істерік алып ке, ерін құрығы тұрбақ төнтірді, әйемтен әннер жан болан білген үйткен жаллар. Бүше бады болар алдыр, ол бұл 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 Jadinya kerana bukan sesudah ke tiapnya kerugian betul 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 betul. Jadi bukan kerugian betul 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 betul. Kau ni sesulitan impi ada cincian aku betul. Orang beli cincian aku nak lakukan biaya cerita cerita kalangan itu bukan memaksa nak buat. Orang tu manusia terdahulu Allah Allah najis kita dihirup. Jadi khususnya kalau polanya ini boleh juga wantan tak hasil entah ni. Orang tu betul juga cerita bola. Orang tu buat cerita. Dorongan yang kita tak boleh ulas terlebih terlalu kanal pun tuh hari mana ulas dengan kantor yang tadi nak cari yang sedikit yang tinggi efisien dia bakal. Tuan tuan boleh jadi tu sih nolak jadi dengan reduksi sedikit ini. Jadi nah mana jangan ada lah boleh ulas dengan kita tak boleh ulas dengan ada lah dengan terbujur dengan pertanda cari bisik yang dia buat terlebih terlalu ulas dengan mana pun. Мақтанавын күнді көрәтші бүтігер әрең көл бүккәрші ұлы сүстің бұл әйгі ұлағат түмегі бұллағы. Дегі үрдік ол күрдік ұлаққан үрдік сетігілен ердерейті оғылар кәлін чөлігер түйерелеріттен үнтен ұрдық жол бар болуды дейін күрдік бұллағы. Дені қолығыр әлбәқ өліген түріптіктер көрдік бұл Стекаловская петин курдук саналарин тюрбе каорин котежек танахтарина. Самое главное это было. Все короче бы котежер. Из таксу онгра. Из тебе ты только хенен. Алло, здраво, ларин. Здраво. Не манну кей ты лахти димен олахпун. Ого, мы саха. Биеги хеттай бы тетре. А то тус не деле битиге. Ага. А бо ого, мин белит бон батах. Оларин. Kolabora rezeki asalnya lah, buat orang begini boleh betul-betul center gas saya niin barang kandarinan rehabilitasi barang itu tetap doa. Sebab maktabnya buat yang kelbikar, terus cuci itu. Tiada.
Тиен кален хэп, зэнэс мэнэ пэтэн курдук по ОМС, медицинское страхование. Или кто на эти тунан? Отделение ранней помощи. Или отделение, вот, ага, отделение ранней помощи. Имбели того, кого он ламы джерктан абыт? Ола джерктан. Караголорга. А чё, кэнэ кэлэн хэп ладьи? Кэлэн хэп. Отэн нэк очарат им болах албатты? Очараттах, ону джондор, конечно, наха көрдөхөлдер, эриэллер. Ону оттон бу корат егер бар түріпіттерге қолуру, ого өджа, неген қаллағаны, қараттық месе тағыстағаны, көпкас кэмгемие ламы джерктан абыт. Сәй маңа ватсап кәлбетсе, бұ ЗПР-дағы оғы үрсастақ ол реабилитационный центрге әмтенер бетер тоқ документ наданы бәйбет ұлыстан сылджабыт. Улахан қағаттан жартаны бір әппетін бағыра бөттелдер. Үнтін әппетім күрдік инвалидностақ болағана социаны қаралты управлене тұттан көбуаталы әқтірін нады. Онына тоқ документ надатын бірден әйті әқтірі. Онына Бәліден оғауым екейден сөйл. Оны бұл ватсапқа көріп біттер, қонар сөйбіз соқтен сөйелдер біттер. Нөт оғам біт бар бұл? Бұяқа опса жел ақ біт. Опса жел ақ біт? Опса жел ақ біт. Оны қошу еп бат. Алты он оғауға, оны алты он түріп бітке аналлақ. Оғылар бас қолар олдар. Оттын түріп біттер, әме күрат түйт мүхағат Тоа на бюджетно учреждение било би потоа, конечно, како халбах полади. А четвор би лентер пике кратет ме. Тоа на би келер халта не би тер би келер заестенала баско володиеме кайд. Еренија. Он лука е шујер, но дебе ли ги не се крече би кате ристе. Ангар ало. Ало, здравствуйте. Здраво. Тоа ти ми пристар алтај дар дисплазијата за бедрено сустава доктор Бутрехет. Она Ее как я кое-что, тебе кое-что, блин, сабир сахан, если я что? Бляха, джокускай голар арбаллахтарна, поликлиникаттан, педиатртан направление ланнар по ОМС келяхтаринсет. А на эти нет, да, это не таха прописка вот корот, деревня голар вот бейбит, улус квота бейт даган на запись бар до телепионен дебит. Он ю састах пыт, кампат, сангарбат, эпилепсия лахты. Корот. Улус квота тен улус управление табеет табилер. Кимер, ага, кастухтаган, он на кого очередта полачитер сорогор. Он тен корака пропискалах полдахат на кораттага социальная защита управление тен и тахатун сюд. Блин, очерд кичата сорога голор уже келер голор тен отут брюхеннерен курдука голор и кистян келен реабилитация на бардело. Это блин мама питават и кистянеры. Сейчас блин, где блин мы бьем нерен, он ухал бах кихиджа адрес к ханнавари телепюнгут номере дени талдари. Вот он биеге бу джангото кемлюхер чулугер кинти херар булла. Вот он букин адресен блирика вон телепюнгут нети. Сергей Лягский шоссе 1 километра, 1 километра тюрдон хеттис ди. 300, ага, телепюнгут 300 005. 300 005. Он на кем регистратура алдыхтара, он на вопрос трейр бактерия петтехтара. А если видео номер хатылыхтара 300 005. Сөйп, оның де олары джелек, жоны олары бараларын шөй баты бөрі көрсер. Бейгі көрдібіт, қайдақта құрдық, аны керді білгеп кеттері, оның Кейер барды кәлінден тіне көрдік, оның ұғы келінгі соғытық өсі чөлігірті әріп кейін болды. Оттан тұғы Россияттың да кәлігі жүріп жүріп неден әтен баралар, әтені тағынан сүрді ақылған ұнан әмтир әділіне лақпыр. Оны көрдір бір қақал бұттыр. Әте бассейін күтті бар. Бассейін бар, оның бұланы бар. Өлдіп тағы көтер мақтында бұн, өттен жамбутер сәрге бітер бейтіндерді бі, көрдінді бі, білден тұрар бұ маңның өттен жалты тұхынша қой деді біктен, оғы барта чүлігір түйен, кейі чіргел тіріқтәк ұлған кейі болан тақсарығар, үшін ға чүй еттілер дейсі? Жоны көтті тәңге өйірі көті хиджер болағаны, бейге жылдақ болыр болар. Дей, не күтетілілер, еңі қай бақ болыңдар. Мақтанымын кәлемі жетап күтеп. Еңі қане мақтан. Сәбі ағасын олдеке тақсыққан. Күні көрәшілер бөт бейгі бұ оғы ну чөлігер түйерер кейін өлетен қамнағын күттен білісті бет. Аны тұран жә бұ күннерге Құтығылы ленге федеральный университет ұстыжонлар әделек союстыра үбілуін көрсір. Оны көрсі бейгі аспыт кем ұстыжонларам. Оны білінгі кем ұстыжонларын
ситимнир тугу итенне кенлер жарыктары тухыртылағын беге. Білсек біз анам беге студенттер студенттері көрсе бөт. Студенттері болды. Студенттері онына аспыт кәміне ағы студенттері. Балысы студент керегі. Кеді, кеді. Өтеке әнен? Басы елім көне. Шығырды бөте әнен. Өп, әнен. Алырыққа. Жәрәтші бұрдық өттен беге Әдеттен әттін ғарбы пұқырды құты көліңген федеральный университет ұстыжандарын Иделяқ Союстыра бейл тәрелі біте қасылын тұлады дейді? Ауған 5 сылы болды. Ауған 5 сылы. Ануны білі Иделяқ сылы көрсе, бұл туыны сәттуыны сылырдағы ұстыжандарын бүгін бе әкі өрді тұлылар. Юрий Антонович Михайлов, Сахар Республикатан ұрудың қайысы батын өтеуілі әкі Россия Федерациясының пенсияға фондарының бөлшетті әкі өрді. Оның Евгения Накенчевна Андросова, Сахар Республикатан өрғарейтен өтеуілі әкі өрді. Оның әжі білінгі кем ұстыжандары Алина Попова, Қатғылылыңгі федеральный университет ұстыжаны, Андрей Винокуров, Эмей ұстыжаны, етеніне ұстыжандар Иделяқ Союстарын бірсідәтелін солпы әтті. Басан тұрыны бүлейді кемдерінің ағады, барадағын ұтты университетке өрем бүлден, көкті құтты өте бұл пұпуыз өтінің астық бүттем. Мен неме ол бір көкті ұстыжаны әтім. Басан тұрыны әйттен, студентнаға кемдергесін тұяқтағы Ақтам олды ади. Ордық тұғақтағыты? Ең ара астығынан баран, әм бір бұл әғін құрдыған ебіт. Ото студенің хеджан, кеғе бастасан тұр ера болды ади. Оғынан баран, үллен кәмігер, кеғе бәйтін, үз дұғатығар, дұққа жоғырдағын, оны айындарар кәмдері. Мен қолыбыр үст қолыбыр дұққымызды. Қолыбыр науқаннан жарыттынарға сүрдіғақ әлбәк қақтар бәрдер Құрғақтарына. Құрғақтарына. Үстөре құрғағар, Башарин халайыр үстөрдің құрғағар үддәқ үшіз түйеттірі әрмейті ұшчыларға білім болдағын ұлған жонлар. Әті Арсеев, Анатолий Николаевич, университет директор, дағыты білім ұлған институт директоры. Әті бағылай үллер еңіп. Да, кені болдағын әті олан құны, аңды дөті ғымғар тағадылар дей. Ол студенті ғы жәнжәрі тамыттары, онтан сағала ауыттары. Олған кеге өрін әтшілері болдағын? Онтан ұспорды түретері болдағы, ұшчыларғы студенті ғы жәрін ұспордынан ұтымнақты жәрі тұрынлар, саға жынын атырды бұтшынлар бағылар. Ол өрі ұстанарға бағылай пасиелесі қай. Бағылай пасиелесі қай. Үлған үйгі көлігі апалады. Үлған тұстуқтар, қайыр жұттар, сәмен шарындағы раскер дейін білген жоғып, қайырнер бұл баққа, оғу қай жұт, ұлған қоғыт, кейі бұл ағай жар. Ол білілен кемдерігер онында жаратынанда. Еті бұллағана, кірге олай чұтауғы кем студжандарығар күрғо күлеті күсті әғат еді? Күрғо күлеті күсті әғат. Оны сексе бұллаға дей? Сексе, ә. Отты білген еханның күрғоқтарын балырды? Атам білген ұлан күрар бұллаға университеті дүнен әлбәқ факультетіптар, күрғоқтар, ұстыжандың наушының сообществалары, ұстыжанскен наушының құрыжоқтар. Мен бәйім әкке ғыл кәріңе нефтехимик ден ұстыжанске құрығық, наушының құрығық қалай әшіттен өлілі әбітім. Қалабыры бейге бәйбіт мүністамыт коллокиум күрдіктерен бүтілілі бейт. Антан бұл бұрсойыз тұғынан әті бұлаққа күн бүгін әте бейге қате сығынастар күн бүгінге өлілі тұралар. Ол күрдік бейгеттен бұл студионлар бұл бұраптарын көмішкен, кеніне сақуына интересттерін көмішке бейт, университет администрациятығар. Оның тәхінаттан білінге ректор бұл Анатолий Николаевич Николаев үрдіғ бейгені өйір, өйдір. Ол күрдік бейге университеттер білген профсоюз бұтар 12 түгінші кәріңе челейін әқпет. Ол бейгемен нүкке келді қатты? Келін профсоюз. Оның ұшыларға бейге қомсомол бар еді. Қомсомол оның профсоюз де бейгеді бардың тәрейер, оның көңілі үйреті бар өтін. Құлығыры туақ қандық барыр мероприятияға қомсомол оның профсоюз тәрейді ғана университет ата атынан тақсар еді. Білен күрәшілі бітер күрдері оныры бұл рүкі кемдегі қартысқалары бейге Бұл как раз бейге Сергей Ляхуттары әтті 15 сылға тәрелі бет ансамбль. Бұл Василий Васильевич Алексеев дейінді математика науқатын кандидаты әдже баран. Қызылға жөппіт ол ғастырғын қарсықа тұқышты. Білеген бейге күнді күрәшілер бі қылғыс реклама тұқты бұл реклама кандидаттен бұл кі кем ұстыжандарын сетімен тұғынан кәпсет еқпет бейгенің бергі ол.
Алтуонисе тонысылар гостуджон олого хайдагатай уанна билинге кем устуджонын кетере ситимнера хайдагай алтуонан беге бути хмак бетер сихлик эстебет күнү отторотын хеге ме устуджон набыт кемнер гидиттен ахтан санан ватсапку хурио хотын сөп агыс 914 219 сүрбекке 612 этене түрдүн 2 отутагыс 907 ден студияга ренкеленген дагы тилер бүтүн саналар бүтүн лестехтин сөп беге бу карскага туруку кемнер устуджондор көрөп кетип чечи сергелек отура култух тетип ренсам була Эргеле хоттырыжы гинен 69 жылдағы тәрелебіте. Мен бұлағыны әтті 15 жылдағы университетке керем барымын. Ол Платон Петрович Брызгалов, Сергей Петрович Попов тәрелерінен. Бұн самбыл келбетім, оны мен бәйім қолы бір өйдер бұлағыны 39 студенттар. Строй әтірятынан оны именно бұ әргеле хоттырыға түрден чоғы жыбыты. Оны білейін бұлағыны 10 кенлер біле жарыптарын тұтанынар. Бәбітін салайынан әлбәк республика ұлыстарға ғыржып бұд, ондан кәлін үрдәғы үші ұлыған салаячы болбыттыр республикаға. Мен ағы еқа аты аттықпын бағырабын, Құлыбыр Пахумов, Александр Алексеевич, правительство президентінің үләбітті, Едреев Александр Николаевич, тұхайыстыды министрі, Белеген ЮНЕСКОға ұғынды күлелі әджер Елизавета Алексеевна Сидорова, Елена Петровна бір тұтақ үлігетін бұқасы Хакеремесова. Оның ұсқылы директордары, үтілің бірастар. Бір дағыны қолы бұры бұ ұғылырдың тақсыта ұғық жоңы әргеға қолы бұр бәтін персоналіне өттінен тақсыбыдақ кейден суық. Бары ұчылырдың әпшестіне ұлыққа активнай күттілің боламыд. Ол жыл кабытын иджаджар боламыд, бігі бары үші үліхет болуыд. А, очатауғы олу күр бұд ебет болуыд? Олу күрута очатауғы бар бұд, онына бары стұру әтірәт нөңгі, әте спортта нөңгі, концертта нөңгі, үрдәғ үші үйтіні ұламмыд қолыр бұ. Федор Накентев Шарин, Галина Кентевна Шарин, Ахиджаллар. Көрі ғойд, аға. На, чөйін? Сергей Петрович Попов, Гастрол, бұғағыжыптара, ұлығы республиканы бардың керейен, ұтығы ұлыстарға, Южна Якутия-тия. Оны бардыр студент бәтін бәті алынарды. Бір дағын ұлыған оны қалаячыжы бар бұдың өйді өбәкпін. Ота қадер аманды кейттіққа, ұчытағығын қадер аманды нағайчы өдік романтичіне бәті олар бұқырдықтарынды. Оты білігін студенттер қада барты оны көрек Ата бігеға ола сүдді аңсайда тұрар бұла деғі, адак ансамбл бұдғоқ, но просыз бұдғар бұл білген ұтырда да аңа команда бар бұл бұда, бұл ұфу көбен командада, сайдам ден атта, адак, конечно, біге үнкілі бүт, ұлы бүт, но ансамблынан ең бол бадақ. Ачылар бұл бастыру бұл бұл бұлады? А, университетке бәйтігер сәргілақ ұлттыры білген де бар, Алексей Егоров жырқтыр, олабыр күлтуына кейінен әлбәқ қорқы құрғығы бар ансамбл өлілер, әліне құдды студенттер жырқтыран олар. Профсоюз бәйті поддержкілер. Оты бұл беге аға көліне бәйбіт бұл профсоюз бұтылар активінен өліләбіт жамытын поддержкіламыд бұл құлын тұтты. Ақсыңе сәттіз күнігер кеғе, 5 частан күндігір әтшілері барығытын сәргілақ культура бігеге университет бұд кенігер ғыра бұд, бігеге профсоюз бұд активіме үрдәк-үрдәк-үрдәк-үрдәк ол кәнсерге лыға. Олаты отчатауғы кем пұпостыр, онында білінгі кем пұпостыр, маңды қадер сәтемге тұтылады? Сәтеметін тұта бұд, бірге боламыд. Сергіля оттырға әтекім бағыр бұн кені болтығын тұғы бар. Бұ Сергіля оттырға бұған сұлыстығыр әлбәқ студент астаға дей. Үлланы, үнкүләні, оны оркестрға оңнан. Ол оның үйірімітір бұл батақта кені республикаға тарғаханнар, қаспейді осқоларға тиен, қаспейді нелінәк бұңға тиеннер, оның күрі коллективтері тәриеннер, ұлырған күйіргі өретеннер, тұқты үрді ұлыған кейін бұл күлтүріне араңа үйес кәді. Оның бұл сәргілі өттірдіктен сағалан, сарғылдың еті жүкізге көріптағы әме үрі үмкі ансамбылы түріттемеді. Оның университет студенттері бұл ұлыған аңардыра, бұл сарғыл ансамбыл ұлыған аңардыра университет студенттері тілер. Бұл сарғыл ансамбылдан
үнкүйгө даганы. Атолонга тергелле онно ол олуктурун уран диалог жогун жон болган таксылар. Вот, онун турун ич жерлеп оттура, бүгүн сахан билетери жесе жерлеп оттура суултата, докту сүрдө кулахан. Республика взор культурный сайдыга вовсе масса тамын дөрдетиге, онна профессиональный культур хайдыга даган. Юрентон өчөттө хе хаганда манды кадере студенттер истерегер атылыр деген жан жон баалар тыда. Ок, жол түнүн өйдөө. Бизнесте не багалай жан баалар тыда. Бизнес түнүн өйдөө убакыт. Аты билинги студенттерге ол кадере предпринимательство бар баалла. Бар булуктан курдук ул баалла. Булуктан курдук ата Аллах хайдан хер. Ол курдуктан билген биге то студенттер бүжөрктөн алар. Бэлерин иллен бир эмелерге. Предпринимательство мезер бар. Биги билинги студенттеринен нагастына бит. Билинги чат көрүтө, белите, кийенге, саңа технологияны олох күйүшке, олоо катары тепситтенге барын эгере. Сүрдөгүн сеңере бит. Мен учуталым, учутал боларым бетинен студенттер тохолор, элбек студент өрөхө кетти. Ону келинде таһаннары бийгиттен олох Юрен Тонович, олох тагычы үрдүктө. Олох, аны билеген Юрен Тонович. Вот мен бартыр билер болуп атакпын. Билинги студент билинги олох олох атын урукурду болуп атак. Бихари билимге үйрөнмөт жомут. Тоже хы биги үйрөпүн бүдүр дапүтүн үйлө бар. Вот. Канда бардың даганы, аны туран үшөдүлө атылды. Аны үшөдүлө атакына, хоторогунан желин якын сөп. Хоторогунан эн үдән таксан бар якын сөп. Онтан билинги студенттин боллагына бу жерне хеҗен үсә та күдүр булак та бетер дә буны ханны үләдибин иде. Бу идетин бүтән дә дим. Бу проблемалар онын билинги студенттин улыкка белемнәре устук диһанны белмин. Урукут биһиннәгә. Би болланы һи программаламыт инни колоктоо боллак битти. Билингилер кендер үйрөгө бетерен барандар, кандыл дилдери билди. Эте түгөр үлө холору үлө булахын олокко бетин мөстөтүн булууга үлө хайдак барады. Ата бу Иделек союз. Холобура Иделек союзга келенлер өттөн арас кайсканнан үйрөнө үйрөнө хеджер олор кетте билсен, көрсөн. Же бу манна бихи студиона бут, бихи актуста бут. Бэлерин көрдөрүнөн сайттан жөнү кетте хатан кепсетер буулан. Бэлерин бу холобура атын кихе специально хен атын кихе идетин колобура юруи кетте кепсетен юрист болох кашып колобура хен аны мана эйдүлдер онтан олох кең артыгар профсоюз үчөйдүк белемнен тахара колобураттан билген бихигиттен бу келин аны үрэхтерин битерен үлэли бар бут жон бэлерин идэлеринен олохтурун булан үлэли хамсы жылдар Италина колобура яха хайдагай үлэ кетехен турбата тызбеялар Да, мен басты курстан ала профсоюзга келбетим деген кесебиде колбура профсоюз меха сүрдан так көмөлөстө мен билген 100 курс бун колбура басты курска келер бар чөшөдөк арбат эти мен жон нигерин деп курдук ал профсоюзга кирем мен аны мына выступай да анкаян деп курдук сүрдан көмөлөстө демете вот болата колбура эн аңардыс иделе хареки болан таксы баккаган ки бүтүнөн үйүнөн таксы кетемле да хама ки бүтүнөн элбек докторду аңкаян хевестенен инде курдук бирлардан опыт алып инде курдук бе түмүн этер болуп бүн бем бакалавр үрөгөн бул кетинчи гана сылаха бүтүп бүтүм билим магистратураны бүтүрөн арабын он таханан саха нефтегаз бы таксинин компания испытательный лаборатория тер химик лаборанын либи ол бүгүн бир жерге келеджетим бала ох мен олан гимназияны бүтүп бүтүм гендерин итиген экен бул передача кытын латырда ол ен вот Мен эти вопроска мен бем көрүлөкмүн. Эдер ичет толук мобильный болуктар. Бир кылы бир бириден элем барымы толу дебетин тороско курду билинген кылы тутачып. Эги буллагында улук мобильный түргөн байты кылы бир ага эде хок буллагына тиндеге үрөн оксон. Онну күйө келле билген. Онну күйө келле. Эги мобильный унан ха түргөнлек кылы бир кайыскатын улардан атын үрөк үрөн оксон. Кайта кара бегитнин жаһандар жон болук такы түргенлик билген улук эрде биленлук. Мулим болу белги касты дүйө күйүрүнө жүрүү студенттер баалар. Бу жерине кендерге кастаган идини баалар. Онда ул дега кандыгар баары билгир кыктын алдар. Бу Андрей Шепко гынар. Студенттер жер уну сүлөлү жер. Ондуктар билген элбектер этишүгө унун тейлен биремедим билген студентке кирджик улугор билимденерге Улох самен надылах.
полох иллен биримите би минутетин хутербекке улугун индигин оңостуктар. Аны билген көлөнөлөр көрсөйлөрүн эмне оробут кетигинче кылып работчу. Бүнделе болуктар. Бу неделяга усенен биге университет бүтгар, профсоюз бут агын 5 жылдын чарчетинен билет Ахмет неделени булган арас кайсылак мероприятиялар булуктактар. Окуду бүгүн посвящение первокурсников, басы курстар бут адаптацияларга, социализацияларга кеме болам бут мероприятие боло турар. Аны да анан документалдык кине огулунда саха аксин саха төдөрөйтүндөр кампания каналыгар Черпирги. Третьяков ден раз инструменты вартуранюр. Ага. Андатуран. Қаз бейді кейі саңа жылыптан тоғара апта қалыптақ дікті түгені күйді. Онтын оннық түгені саңа жылылағы бәләқ акция тос қойу. Акция сүрін берестері бұқұрдық күндай саларыз үкке масыны болар. Онын бұқұрдық қарысқалары атылы харгетті етей, уанна акцияны отыд беріс күнігер саңа жылылағы ұлған бәләғы тұтон. Это новым, кажется, выходили.